තෙරුවන් සරණයි ආසංගරත්නයේ අවසරයි අපි මහා පරිනිබ්බාන සූත්‍රය සාකච්ඡා කරමින් සිටියේ දැන් බුදුරජාණන් වහන්සේ පිරිනිවන් පාන දවසේ අපි ඉන්නේ බුදුරජාණන් වහන්සේ දීර්ඝ මාර්ගයක ඇවිදගෙන ආවා රජගහ නුවර ඉඳන් බේලුව ගමට ආවා බේලුව ගමින් සවැත් නුවරට වැඩියා සවැත් නුවරින් ආයි රජගහ නුවරට වැඩියා රජගහ නුවරින් ආයි බුද්ධ ගයාව දිහාට ගියා උරුවෙල දනවකට ගියා උරුවෙල දනවෙන් විශාලා මහනුවරට ආයෙ වැඩියා විශාලා මහනුවරින් ආයු සංස්කාර අත්හැරලා දැන් කුසිනාරාවට වැඩලා ඉන්නේ. So we made the triple journey protection for us and with the permission of the Sangha we are continuing in our talks on Maha parinibbana Sutta. So we are in the last day of the Buddha. We have seen like this last year he has gone to a lot of places, long distances, starting from Rajgir, then to Nalanda to Vesali, then from Belugama where he spent Vasana, then from there to Savatthi and back to Rajgir and Uruvela, and from there back to Vesali and Belugama where he renounced life faculty or life principle, and from there he walked up to Kusinara, and now we are in Kusinara. It's actually the last night of the Buddha now. දැන් බුදුරජාණන් වහන්සේ කුසිනාරා නුවර අර යමා සල් රුක් අතර ඒ සල් ගස් යුගල අතර ඇත්තම යුගලක් වල ගස් දෙකක් විතර නේ ගස් පේලි දෙකක්. ඒ අතර රජවරු පාවිච්චි කරන ආසනයක සතපිලා ඉන්න අවස්ථාව. දැන් ඒ වෙලාවේ සිංහ සෙයියාව කළා බුදුරජාණන්සේ. අර වෙන තැන්වල තියෙනවා උත්තාන සංඥා මෙනෙහි කළා කියලා. ඒ කියන්නේ නැගී සිටීම සිහි කළා. මේ අවස්ථාවේ එහෙම නැහැ. දැන් ආයි නැගිටින්නේ නැහැ බුදුරජාණන් වහන්සේ. අවසාන සතපීමෙන් සතපිලා ඉන්නවා. So we can see the Buddha lying in between, they call them twin sal trees, one at his foot, one at his head, but they were interconnected by roots and other things. And now this, normally when it talks, the scriptures talk about this lying position, they mention this noting the time of getting up, but in this case, this part is not there. දැන් බුදුරජාණන්සේ සතපෙනකොට හිස දාලා තියෙන උතුරට. දැන් අද කාලේ නම් කවුරු හරි මිය ගියාම අපි බටහිරටනේ ඔළුව දාන්නේ. බුදුරජාණන්සේ උතුරට හිස දාලා තමයි සතපෙන්නේ. තේන කෝපන සමේන යමක ශාලා සබ්බ පාලි පුල්ලා හොಂತಿ අකාල පුප්පේ. ඒ වෙලාවේ යමක ශාලා සල්ගස් දෙක එහෙම නැත්නම් සල්පේරි දෙක මේ අකාල පුෂ්ප වලින් ඉරිලා. අකාල කියන්නේ නොකල්හි සුදුසු වෙලාවෙ නෙවෙයි. මේ මුළුමනින්ම සල් මල් වලින් පිරීලා තිබුණා. ඒ තථාගතස්ස ශරීරං ඕකිරන්ති අජ්ජෝ කිරන්ති. ඒවා බුදුරජාණන් වහන්සේගේ ශරීරය මත වැටෙනවා. මල් රේණු මල් එහෙම බුදුරජාණන් වහන්සේගේ ශරීරය මත වැටෙනවා. ඒවැයෙන් බුදුරජාණන්සේ ශරීරය ගැවසිලා තිබුණා. ඒවත් ඒ බුදුරජාණන් වහන්සේට පූජාවක් වශයෙන් තමයි වෙන්නේ. දිබ්බානිපි මන්දාරව පුප්පානි අන්තලික්කා පපතන්ති. දිව්‍යමය මදාරා මල් අහසෙන් වැටෙනවා. තානි තථාගතස්ස ශරීරං ඕකිරන්ති අජ්ජෝ කිරන්ති අභිප්ප කිරන්ති තථාගතස්ස පූජාය. ඒ බුදුරජාණන්සේට පූජා පිණිස අහසිනුත් මදාරා මල් වැටෙනවා. ඊට පස්සේ දිබ්බානිපි චන්දන චුන්නානි අන්තලික්කා පපතන්ති. දිව්‍යමය සඳුන් කුඩු සඳුන් සුනුත් වැටෙනවා බුදුරජාණන් වහන්සේගේ ශරීරයට. ඒකත් බුදුරජාණන් වහන්සේට පූජා පිණිස. දිබ්බානිපි තූරියානි අන්තලික්කේ වජ්ජන්ති තථාගතස්ස. අහසේ දිව්‍යමය තූර්යයන් වාදනය වෙනවා බුදුරජාණන් වහන්සේට පූජා පිණිස. දිබ්බානිපි සංගීතානි අන්තලික්කේ වත්තන්ති තථාගතස්ස පූජාය. දිව්‍යමය සංගීතයන් අහසේ වැයෙනවා බුදුරජාණන් වහන්සේට පූජා පිණිස.
and those twin salt trees burst forth into abundance of untimely blossoms, which fell upon the Tathagata's body, sprinkling it and covering it in homage. Divine coral tree flowers fell from the sky, divine sandalwood powder fell from the sky, sprinkling and covering the Tathagata's body in homage. Divine music and song sounded from the sky in homage to the Tathagata. Oh, poor Buddha. What? Why? No, it's unpleasant if you are getting like somebody's throwing flowers. No, not Slowly, unpleasant. slowly. Yes, it's a Like pleasant a thing. moment. It's not beating. No, slowly, like Yes, like it's slowly. beating and it's extremely pleasant situation. Together with the music. Extremely pleasing situation and a kind of glamorous situation. Yes. Okay. This happens only for Buddha. Only nobody for else. Buddha, No, yes, no, yes, No yes. Pacceka Buddha, only Buddha. Yes, yes. So it is a very fortunate situation that we are not fortunate enough to see such kind of blessing. Oh, I am so fortunate not to get this annoyance for myself. No, it is not annoying at all. If it is annoying, it is not, this is not Buddhism. Exactly. Yes. So, ඉතින් ඔය විදිහට මල් පිපිලා තිබුණලු ඒ සල් ගස් දෙකේ විතරන්නේ මුළු සල් උයනෙම ලෝකෙමත් මල් පිපුණලු ඒ වෙලාවේ. හිමාලයේ හිටන් මල් පිපුණලු. හිමාලයේ තියෙන මල් ගස් හිටන් පිපුණලු. So the Namarikita saying, the commentary says it was not only there but all over the world up to Himalayas trees and flowers started blossoming. බුදුරජාණන්සේ ඉතාමත්ම සන්තෝෂෙන් හිටිය වෙලාවක් ඒක. බුදුරජාණන්සේගේ සතුට නිසා ඇඟ රත්තරන් පාට වෙලා තිබුණා. Because of Buddha's kind of satisfied happiness, the color of this body became like gold. ඊට පස්සේ නැවත නැවත මල් විසිරවනවලු. ඒ භූමිය අසුරු කරගෙන හිටිය දේවතාවරු ගස් හොලවලා මල් වට්ටවනවලු. මල් රේණු වට්ටවනවලු. So it says those are the like earth spirits or earthbound devas that were doing these things with the trees. So they have like some power or connection with the trees and flowers. So they were making them bloom and spread the petals and probably pollen on the Buddha. ඊට පස්සේ මේ දෙව්ලොව නන්දා පොකුණේ හටගත් රන්වන් පාට මල් ඊට පස්සේ මදාරා මල් පරසතු මල් ඊට පස්සේ කොවිලාර කියන මල් ආදී ඔය විවිධ මල් වර්ග දෙවිවරුත් ගෙනල්ලා එතනට දානවා. So then the commentary saying how the divine beings brought all kind of different flowers. ඒක තමයි මේ පෙරෙත් කිව්වේ දිව්‍ය මදාර අහසින් එනවා. එහෙම කියලා දිව්‍යමය මල් අහසින් වැටෙනවා කියලා මේ සූත්‍රයේමත් කිව්වේ ඒක තමයි. So in the sutta it just says how these divine flowers fell from the sky. So the commentary explains about that. ඒ වෙලාවේ ඔන්න බුදුරජාණන් ආනන්ද ස්වාමීන් වහන්සේට කතා කළා. අතකෝ භගවා ආස්වන්තං ආමන්තේ සබ්බ පාලි පුල්ලාකෝ ආනන්ද යමකසාල අකාල පුප්පේහි තේ තථාගතස්ස ශරීරං ඕකිරන්ති අජ්ජෝ කිරන්ති අබිප්ප කිරන්ති තථාගතස්ස පූජාය. ඒ වගේම දිබ්බානි මන්දාරව පුප්පානි අන්තලිකේ පපතන්ති. අර දිව්‍ය මේ මල් සල්ගස් වලින් වැටෙනවා. ඒ වගේම දිව්‍ය මදාරා මල් වැටෙනවා. ඒ වගේම දිව්‍යමය සඳුන් කුඩු වැටෙනවා. ඒ හැමද ඊට පස්සේ දිව්‍යමය තූරයන් වාදනය කරනවා, දිව්‍යමය සංගීතයන් ඇහෙනවා. මේ හැම දෙයක්ම බුදුරජාණන් වහන්සේට පූජා පිණිසයි කියලා බුදුරජාණන් වහන්සේම දේශනා කරනවා. ඒකම හැබැයි බුදුරජාණන් දේශනා කරනවා නකෝ ආනන්ද ඉත්තාවතා තථාගතෝ සක්කතෝ වා හෝති ගරුකතෝ වා මානිතෝ වා පූජිතෝ වා අපචිතෝ වා. නමුත් ආනන්ද මෙතකින් මේ දේවල් වලින් බුදුරජාණන්සේට නියමාකාරයෙන්ම ගරු කළා වෙන්නේ නැහැ, මාන කළා වෙන්නේ නැහැ, සත්කාර කළා වෙන්නේ නැහැ, පූජා කළා වෙන්නේ නැහැ. යෝකෝ ආනන්ද බික්කුවා බික්කුනීවා උපාසකෝවා උපාසිකාවා ධම්මානුධම්ම පටිපන්නෝ විහෙරති සාමීචි පටිපන්නෝ අනුධම්මචාරී
සෝ තථාගතං සක්කරෝති ගරු කරෝති මානේති පූජේති අපචේයති පරමාය පූජාය. ආනන්ද යම් කෙනෙක් භික්ෂුවක් භික්ෂුණියක් උපාසකෙක් හෝ උපාසිකාවක් ධර්මානුධර්ම පටිපන්නව වාසය කරනවා නම් සාමීචි පටිපන්නව නම් අනුධර්මචාරී නම් අන්න ඒ කෙනා තමයි තථාගතයන් වහන්සේට හොඳම පූජාවෙන් පූජා කරන්නේ සත්කාර කරන්නේ ගරු කරන්නේ කියලා දේශනා කරනවා. And the Blessed One said, Ananda, these salt trees have forced into abundance of untimely blossoms which fall out upon the Tathagata's body, sprinkling it and covering it in homage. Then all these things, okay. Divine coral tree flowers fell from the sky, divine sandalwood powder fell from the sky, sprinkling and covering the Tathagata's body. And divine music and a song sounded from the sky in homage to the Tathagata. Never before has the Tathagata been so honored, revered, esteemed, worshipped, and adored. And yet, Ananda, whatever monk, nun, male or female lay follower dwells practicing the Dhamma properly and perfectly fulfills the Dhamma way, he or she honors the Tathagata, reveres and esteems him, and pays him the supreme homage. Therefore, Ananda, you should do it this way. We will dwell practicing the Dhamma properly and perfectly fulfill the Dhamma way. This should be your admonition. අන්තිමට ඒකට අන්තිම වාක්‍ය ආනන්ද ඒ නිසා ඔබලා විසින් ධර්මානුධර්ම ප්‍රතිපන්නව සාමීචි ප්‍රතිපන්නව ධර්ම අනුධර්මචාරීව වාසය කළ යුතුයි. ආනන්ද මේ තමයි ඔබට අපගේ අවවාදය කියලා දේශනා කරනවා. නෑ ආනන්ද ඔබලා විසින් එහෙම හික්මිය යුතුයි. ඒක තමයි මේ අපගේ එසේ ආනන්ද ඔබලා හික්මිය යුතුයි කියලා කියනවා. එතකොට දැන් මේ ගැන තව අටුවාවේ තියෙනවා මේ ඇයි මෙච්චර මල් මේ පූජා කරන්නේ දෙවිවරු කියලා. ඒ දෙවිවරු බුදුරජාණන් වහන්සේ මව් කුසෙන් පිළිසිඳ ගන්නකොටම මල් පූජා කරන්න ලෑස්ති වෙලා ඉඳලා තියෙනවා. මව් කුසෙන් බිහි වෙනකොටම මල් පූජා කරන්න ලෑස්ති වෙලා ඉඳලා තියෙනවා. ඒත් බැරි වෙලා ඒගොල්ලන්ගේ දිව්‍ය ලෝකවල ආයුෂ ගොඩාක් දිගයි. දැන් බෝධිසත්වයෝ ටක් ගාලා වගේ ඔක්කොම සිද්ධ වෙලා. ඒගොල්ලෝ මල් මාලා ගොතනකොටම මේ කාලේ ගත වෙලා ගිහිල්ලා ඉවරයි. දම්සක් පවත්වනකොට ඒගොල්ලෝ තාම මල් මාලා ගොතනවා. ඉතින් අවුරුදු 45 ගිහිල්ලා දැන් මේ පිරිනිවන් පාන වෙලාවේ තමයි ඉක්මනට අර ගොතාගත්ත මල් ටික ගෙනල්ලා ඔක්කොම පූජා කරලා තියෙනවා. කියන්නේ අවස්ථා රාශියකදී මල් පූජා කරන්න ලෑස්ති වෙනකොටම කාලේ ගත වෙලා. ඒගොල්ලෝ මල් ගොතනකොටම. ඉතින් ඉක්මනට ඒගොල්ලෝ ඔක්කොම ගොතාගත්ත ටික ගෙනල්ලා මේ අවසාන වෙලාවේ පූජා කරලා තියෙනවා. ඉතින් ඒකින්ට ගොඩාක් මල් වැටෙනවා. So anyway, the commentary explains how suddenly so many flowers were there. So actually these divine beings started preparing this flower offerings, and some of them might have been like garlands or kind of arrangements already when the Bodhisattva was born, but because the time goes differently in their realm, by the time they finished doing one part, the Buddha was already like a teenager, the Bodhisattva. By the time they finished another part, he left the home and became an ascetic. Another small time for them and he was a Buddha already. So like this, for them it was short time, but so I heard a story about one divine being that was doing this and did not even manage to go to the Buddha as a kind of... Maybe, probably, because when they are preparing garlands, time passes in human world. There is another one where Sakka's companion falls down, becomes a queen in this world, borns and goes back, and Sakka doesn't even notice. Yes. Forget who it is. Yes. This happened. This is Pati Pujika, kind of divine girl, Pati Pujika. She passed away in the one of the tree when she was
plucking the flowers and born here and married and gave birth to children and died and born again on the same branch of the tree. And Zakka doesn't even notice No, that she was born. yes. ඊට පස්සේ මෙතන මේ තියෙනවා තව විස්තර. දැන් මේ බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කරනවානේ ධම්මානුධම්ම පටිපන්න සාමීචි පටිපන්න කියලා. එහෙම පූජා කරනවා ඒක තමයි නියම පූජාව කියලා. අන්න ඒ ගැන තියෙනවා ධම්මානුධම්ම පටිපන්නෝ යනු නවාකාර ලෝකෝත්තර ධර්මයන් සහ ඒවාට අවශ්‍ය වෙන පූර්වභාග ප්‍රතිපදාවට පිළිපන්නා කියන අර්ථයෙන් තමයි ධම්මානුධම්ම පටිපන්න කියලා. So then the commentary goes on to comment on this. The Buddha says what is the actually highest kind of offering and honor and reverence, and it has few terms. First of them is Dhammanu-dhamma patipanna is like something like practicing in accordance with the Dhamma, but we don't have proper translation. So the commentary says is you have this nine Lokuttara Dhammas and kind of preparatory thing for that. So those are what is considered as practicing the Dhamma according to Dhamma. සාමීචි පටිපන්න කියන එක ගැන කියලා තියෙන්නේ ඒ පූර්වභාග ප්‍රතිපදා සංඛ්‍යාත අනුධර්මයේ හැසිරෙයි කියන එකයි. පූර්වභාග ප්‍රතිපදා. So for Samichi Patipanna, which I don't know how it translates this perfectly, maybe I don't know, but that's the one of the fourth quality of the Sangha, and like perfectly or rightly, something like that. So they say it has to do with this preliminary preparatory training. ඒ යට තියෙනවා පුබ්බභාග ප්‍රතිපදාන සීලය නමු ආචාර ප්‍රඥප්තියත් දූතාංග සමාදානයත් ගෝත්‍ර භූ සිත දක්වා පටිපදාවත්තේ දතිති. සීලය දූතාංග ගෝත්‍ර භූ ඥානය යනකන් ඒවා පූර්වභාග ප්‍රතිපදාව. So what is considered as this preliminary preparatory training is Sila combined with Dutangas. I don't translate, most people know this kind of this something like ascetic practices, but okay, Dutangas. And the practice up to the Gotra Bhu Jnana, this is the change of lineage inside knowledge. So up to that level, everything is considered as the preparatory or preliminary training. ඒ යටතේ තියෙනවා භික්ෂුන් වහන්සේලා බුදුරජාණන් වහන්සේ පනවපු අනුමාත්‍ර වරදක්වත් කරන්නේ නැතුව හික්මෙනවා නම් අන්න ඒක ධර්මානුධර්ම ප්‍රතිපදාවයි කියලා භික්ෂු භික්ෂුණීන් සඳහා කියලා තියෙනවා. ඉතා පොඩි අනුමාත්‍ර. අනු means ඉතාම පුංචි. ඉතාම පුංචි ශික්ෂාපදයක් කඩ up to the letter. ඉතාම පුංචි ශික්ෂාපදයක් කඩන්න නැතුව රකින්නවා නම් Okay, so the within that, what is considered part of that is for the monks and nuns with higher ordination, keeping and observing even the smallest of the rules without breaking them. Does it include the previous one? Does it include including Gotra Bhu or up to Gotra Bhu only? Up to Gotra Bhu. Not including, because once your lineage changes, you become a noble person. Yes, You get fruits. Yes, now we have to say up to Gotra Bhu because if you come to Gotra Bhu, you definitely become noble one. Correct. So not Gotra Bhu. Not Gotra Bhu, probably. Below Yes. that. Okay. Yes. Then ගිහිය සඳහා ධර්මානුධර්ම ප්‍රතිපත්තිය සාමීචි පටිපන්න කියන එක විස්තර කරලා තියෙන්නේ. උපාසකේ පංච වෛරය. ඒ කියන්නේ පස් පව් මට තේරෙන හැටියට. ඊට පස්සේ දස අකුසල්. අන්නේවෙන් වැළකීලා ඉන්නවා නම්. ඒ වගේම තිසරණේ පිහිටලා මේ පන්සිල් දසසිල් සම්පූර්ණ කරනවා නම්. මාසයකට දවස් 8ක් උපෝසත සමාදන් වෙනවා නම්. සුවඳ පූජා මල් පූජා කරනවා නම් මවට උපස්ථාන කරනවා නම් පියාට උපස්ථාන කරනවා නම්
ධාර්මික ශ්‍රමණ බ්‍රාහ්මණයන්ට උපස්ථාන කරනවා නම් ඒව තමයි ගිහි අයගේ ධර්මානුධර්ම ප්‍රතිපදාව. So they say for the practice in accordance with Dhamma for lay people, you should avoid five vaira, five enemies or enmities which we are not. I think 5 precepts. Maybe okay. So something called five vaira, and what was the next? And avoiding the dasa akusal, then. Dasa akusal avoiding, yes. And then it explains more. So you observe 5 or 8 precepts correctly without fail, and 8 times a month you observe the uposatha, special kind of more observances, and then you treat and look after these monks and people who give dhamma talks and those things. සුවඳ පූජා මල් පූජා කරනවා නම් මවට උපස්ථාන කරනවා නම් පියාට උපස්ථාන කරනවා. Offering flowers and incense and looking after mother and father, and then ශ්‍රමණ බ්‍රාහ්මණයින්ට උපස්ථාන and කරනවා. then helping these spiritually practicing people, looking after them. ආන්නේ තමයි උපාසක උපාසිකාවන්ගේ ධර්මානුධර්ම ප්‍රතිපදාව. That is the practice in accordance to Dhamma, according to the commentary for the lay people. දැන් බුදුරජාණන් වහන්සේ දැන් මෙතන තියෙනවා පරමාය පූජාය කියලා. මේ තමයි ලොකුම පූජාව කියලා. ඒ ගැන අටුවාව කියනවා මේ විදිහට මට පූජා කරනවා නම් භික්ෂු භික්ෂුණී උපාසක උපාසිකාවෝ එතකොට මේ ශාසනය බබලනවා කියන අර්ථය තමයි එතන තියෙන්නේ. So then they comment on this word. This is the highest or supreme offering and honor, reverence. So the commentary says, now the idea behind that, if the monks and nuns and lay people do those things as mentioned, then the dispensation will be like bright and shining. So because it will make the dispensation like that, in that case, because of that, the Buddha considers this as the supreme kind of offering. ඊට පස්සේ වෙන තව කොටසකට අපි එනවා මේ උපවාන තෙරුන් පිළිබඳ සිද්ධිය. තේන කෝපන සමේන ආස්ම උපවානෝ භගවතෝ පුරතෝ ටිතෝ හෝති භගවන්තං විජමාන. ඒ වෙලාවේ උපවාන කියන තෙරුන් වහන්සේ බුදුරජාණන් වහන්සේ ඉදිරියේ බුදුරජාණන්සේට පවන් සලමින් හිටියා. අතකෝ භගව ආයස්මන්තං උපවානං අපසාදේසි. එතකොට බුදුරජාණන්සේ උපවාන තෙරුන් වහන්සේව බැහැර කළා. අපේහි බික්කු භික්ෂුව ඉවත් වෙන්න. මා මේ පුරතෝ අට්ඨාසි. මා ඉදිරියේ ඉන්න එපා. අතකෝ ආයස්මතෝ ආනන්දස්ස ඒතද හෝසි. එතකොට ආනන්ද තෙරුන් වහන්සේට මෙහෙම හිතුණා. අයංකෝ ආයස්ම උපවානෝ දීඝරත්තම් භගවතු උපට්ඨාවකෝ සම්තිකාවචරෝ සමීපචාරී. මේ ආයස්මත් උපවාන තෙරුන් වහන්සේ දීර්ඝ කාලයක් බුදුරජාණන්සේගේ උපස්ථායකයෙක්. ළඟ හැසිරෙන එක්කෙනෙක්. සමීපේ හැසිරෙන එක්කෙනෙක්. අතචපන භගවා පච්චිමේ කාලේ ආයස්මන්තං උපවානං අපසාදේසි. එහෙම වුණත් අවසාන අවස්ථාවේ බුදුරජාණන්සේ උපවාන තෙරුන්ව ඉවත් කළා. අපේහි බික්කු මා මේ පුරතෝ අට්ඨාසීති. මා භික්ෂුව ඉවත් වෙන්න මගේ ඉදිරියේ ඉන්න එපා කියලා. ඕනුකෝ හේතුකෝ පච්චය යම් භගවා ආයස්මන්තං උපවානං අපසාදේසි. මොකද්ද හේතුව මොකද්ද ප්‍රත්‍ය බුදුරජාණන් වහන්සේ උපවාන තෙරුන්ව ඉවත් කරන්න. අතකෝ ආයස්ම ආනන්දෝ භගවන්තං ඒතදෝච. ඊට පස්සේ ආනන්ද හාමුදුරුවෝ බුදුරජාණන්සේට මෙහෙම කියනවා. අයම් බන්තේ ආයස්ම උපවානෝ දීඝරත්තම් භගවතු උපට්ඨාකෝ සම්තිකාවචරෝ සමීපචාරී. අතචපන භගවා පච්චිමේ කාලේ ආයස්මන්තං උපවානං අපසාදේති. භාග්‍යතුන් වහන්සේ මේ උපවාන තෙරුන් වහන්සේ බොහෝ කාලයක් බුදුරජාණන්සේට උපස්ථාන කළා. බුදුරජාණන්සේ ගාවමයි හැසිරුනේ. ඒත් මේ අවසාන වෙලාවේ බුදුරජාණන්සේ උපවාන තෙරුන්ව බැහැර කරනවා, ඉවත් කරනවා. මේ කෝනුකෝ බන්තේ හේතුකෝ පච්චය යම් භගවා ආයස්මන්තං උපවානං අපසාදේති. භාග්‍යතුන් වහන්සේ මොකද්ද හේතුව මොකද්ද ප්‍රත්‍ය උපවාන තෙරුන් වහන්සේව ඉවත් කරන්න. ඊට පස්සේ බුදුරජාණන්සේ උත්තර දෙනවා. යේබුයේන ආනන්ද දසසු සහස්සීසු ලෝකදාසු ධාතුසු දේවතා සම්නිපතිතා තථාගතං දස්සනයි. ආනන්ද දසදහසක් සක්වල දෙවි දේවතාවෝ බොහෝ සෙයින් රැස් වෙලා ඉන්නවා බුදුරජාණන්සේව දකින්න.
යාවතානන්ද කුසිනාරා උපවත්තනම් මල්ලානං ශාලානං සමන්තතෝ ද්වාදස යෝජන නත්තිසෝ පදේසෝ වාලග්ගං කෝටි නිතුන්න මත්තෝපි මහේසක්කායි දේවතායි අපුට්ටෝ. ආනන්ද මේ කුසිනාර උපවත්තන සල්වනේ වටේට 12 යොදුනක් යනකන් ඉන්දිකටු තුඩක් ගහන්නවත් ඉඩ නැති තරමට මහේසාක්‍ය දෙවිවරු රැස් වෙලා ඉන්නවා. දේවතානන්ද උච්චායන්ති දූරාච වතම්ම ආගතා තථාගතං දස්සනාය. දෙවිවරු දොස් කියනවා. අපි දුර ඉඳලා බුදුරජාණන්සේ බලන්න ආවා. කදාචි කරහචි තථාගතා ලෝකේ උප්පජ්ජන්ති අරහන්තෝ සම්මා සම්බුද්ධෝ. බුදු කෙනෙක් බොහෝම කාලෙකින් තමයි ලෝකේ උපදින්නේ. අරහත් සම්මා සම්බුද්ධෝ. අජ්ජේ රත්ත්‍යා පච්චිමේ යාමේ තථාගතස්ස පරිනිබ්බාණං භවිෂ්‍යති. අදර පස්චිම යාමේ තථාගතයන් වහන්සේගේ පිරිනිවන් පෑම සිද්ධ වෙනවා. අයංච මහේසක්කෝ බික්ඛු භගවතෝ පූරතෝ ටිතෝ ඕආරෙන්තෝ. මේ මහේසාක්ෂ භික්ෂුව බුදුරජාණන්සේ ඉස්සරහ ඉඳගෙන මේ අපිට වළක්වනවා, මුවා කරගෙන ඉන්නවා. නමයන් ලබාම පච්චිමේ කාලයේ තථාගතං දස්සනායාති. මේ අවසාන වෙලාවේදී අපිට බුදුරජාණන්සේ දකින්න හම්බ වෙන්නේ නැහැ කියලා ඔන්නව දෙවිවරු දොස් කියනවා කියලා තමයි උපානේ මහරහතුන් වහන්සේ බුදුරජාණන්සේ එතනින් යන්න කියලා කිව්වා. Yeah, I mean, the whole story finished. I will, because here it will be probably much shorter. So just then the Venerable Uppavana was standing in front of the Blessed One, fanning him. Then the Blessed One told him to move. Move aside, monk, do not stand in front of me. And the Venerable Ananda thought, this Venerable Uppavana has for long been the Blessed One's attendant, keeping close at hand at his beck and call. And now, in his last hour, the Blessed One tells him to stand aside and not stand in front of him. Why ever does he do that? And he asked the Blessed One about this. And this was this reply. Ananda, the devas from the 10 world spheres have gathered to see the Tathagata. For a distance of 12 yojanas around the Mara Sal grove near Kusinara, there is not a space you could touch with the point of a hair that is not filled with mighty devas, and they are grumbling. We have come a long way to see the Tathagata. It is rare for a Tathagata, a fully enlightened Buddha, to arise in the world, and tonight in the last watch the Tathagata will attain final Nibbana, and this mighty monk is standing in front of the Blessed One, preventing us from getting a last glimpse of the Tathagata. මෙතන කියනවා බොහෝ සෙයින් දසදහසක් සක්වල වලින් දෙවිවරු ආවත්ලේ යේබුයේන කියන වචනෙන් අදහස් කරලා තියෙන්නේ අසඤ්ඤ සත්වෙයි අරූප ලෝකවලයි දෙවිවරු හැර අනිත් අය ආවා කියලා. So it says Yebuinena, like many systems. So the commentary says means aside from the impercipient beings and the immaterial sphere realms, from all other places they came. And this is from 10 world systems, right? Yes, Or 10,000. දසසු සහස්සීසු දසසු සහස්සීසු 10,000. දසදහසක් දෙවි ලෝක ධාතු දසදහසක දෙවියෝ කියලා තියෙනවා. So that's the one we talked about the other day, that it is like 10,000 world system. 10,000 by 10,000, no? Anyway, not that way. 10,000 world system according to my understanding. Dasasu sahasrisu loka dhatu. So it would be 10,000 Tusita, 10,000 tower, things are like that. Can be. Yes. 10,000 world system. So what is then Lokadhatu? Lokadhatu means World. it's like now if we say one sun, one moon, and the area covering one sun's rays can be one Lokadhatu. So it's less than the galaxy. It's one system. Yes, we don't know exactly. Okay. Galaxies are things we can see through our naked eyes.
but these things are things seen by the divine eye. We can't tally exactly those two things. එතකොට මේ ඔන්න දසදහසක් සක්වලකින් දෙවිවරු ආවා. ඊට පස්සේ තව තියෙනවා මේ තව එකක් තියෙනවා. ඒ දෙවිවරු දැන් මේකේ තියෙනවා ස්පර්ශ දෙවිවරුන් ස්පර්ශ නොවෙච්ච තැනක් නෑ කියලා. හැම තැනම දෙවිවරු ඉන්නවා කියලා. ඒ කොහොමද? ඒ දෙවිවරු ඊටාම පුංචියට තමන්ගේ ශරීර හදාගෙන ඉන්දි කට්ටක් ගහන තැනක දෙවිවරු 10ක් 20ක් 30ක් 40ක් 50ක් එහෙම ඉන්නවලු. එහෙම ඉඳගෙනත් යොදුන් 12ක් උපවත්තන සල්වනේ වටේට දෙවිවරු ඉන්නවා. So in Sinhala actually here it says hair, the tip of the hair, but Sinhala uses but it's the same idea like in Christianity about the angels on the tip of the needle. So the commentary says they can create bodies that are extremely small, so but yet the 12 yojanas are covered with this minimized devas. ඒ කියන්නේ ඉදිකටු තුඩක දෙවිවරු 10ක් 20ක් 30ක් 40ක් ඉන්නවා. So on the tip of a needle you have 10, 20, even 40 devas, even on the spot that is like a tip of a needle. Microscopic. ඒ දෙවිවරු හැබැයි එකිනෙකාගේ ඇඟේ හැප්පෙන්නේ නැහැ. And they are not they are not like sardines. Yeah, they are not like sardines. They are not, their bodies are not touching, they still are open. Yes. එතකොට මේ දැන් තෙරුන් වහන්සේගේ ශරීරය විශාලයි. ප්‍රകൃතියෙම ඇත්පැටියෙක් වගේ ලොකු ඇඟක් මේ හාමුදුරන්ට තියෙනවා. So they say for those minimized devas, the body of this monk is like an elephant. ඇත්පැටියෙක් වගේ. not ලොකු අලියෙක් නෙමෙයි. ඇත්පැටියෙක් වගේ ලොකු ඇඟක්ලු මේ හාමුදුරන්ගේ තියෙනවා. Like a baby elephant. ඉතින් මේ දෙවිවරුන්ට ඒ හාමුදුරන්ගේ ඇඟ හරහා බලන්න බැරිලු. මේ හාමුදුරුවන් රහතුන් වහන්සේ කෙනෙක් ඒ ඇඟ තුලින් දෙවිවරුන්ට බලන්න බැරිලු. Because he is an arahat, they cannot look through his body on the Buddha. මොකද එහෙම වෙලා තියෙන්නේ ඒ හැර මේ හාමුදුරුවන්ගේ ඒ හාමුදුරන්ට අදාළ තේජසක් තියෙනවා. Because he has like inner power, kind of fire or power, so strong, that's why they cannot see through him to and see the Buddha. මොකද්ද මේකට හේතුව? ඉස්සර උන්වහන්සේ කළා තියෙන කර්මය. ආශ්‍රම බුදුරජාණන් වහන්සේගේ චෛත්‍යයේ ආරක්ෂක දේවතාවෙක් වශයෙන් මේ හාමුදුරුව වැඩ කළා තියෙනවා. So the reason for that is because this monk used to be a deva that used to protect the previous Buddha's chaitya. So because of that. දැන් මේ කාශ්‍යප බුදුරජාණන් වහන්සේගේ ආරක්ෂක චෛත්‍ය ආරක්ෂක දේවතාවෙක් වශයෙන් ඉඳලා මේ මිය ගිහිල්ලා ඒ දිගටම දිව්‍ය ලෝකේ ඉඳලා අපේ බුදුරජාණන් වහන්සේ කාලේ මනුස්ස ලෝකෙ ඉපදිලා තමයි මේ රහත් වෙලා තියෙන්නේ. Which loka? කාශ්‍යප බුදුරජාණන් වහන්සේගේ ශාසනයේ දෙවියෙක් වෙලා ඉඳලා චෛත්‍ය ආරක්ෂා කරලා ආයි ඒ ආත්මෙ මිය ගිහිල්ලා දිව්‍ය ලෝක එහි ආරක්ෂක දේවතාව වශයෙන් ඉඳලා අතරක් නැතුව දෙව්රවම ඉපදි ඉඳලා ආයි මනුෂ්‍ය ලෝකෙට එන්නේ නැතුව අපේ බුදුරජාණන් වහන්සේ කාලේ මේ මහා සාර කුලයක ඉපදිලා ඊගෙන් නික්මිලා රහත් වුණා. So after that, being the protective deva of the Chaitya, he has been reborn in other divine realms without going back to the human realm, and then the time of our Buddha, he came back again to be reborn as a human.
Maha Sarakule, big family, again, rich family. Some prominent rich big family, and from that there he ordained and became a monk and Arhat. ඒ හැර මේ දැන් අර දෙවියන්ගේ දොස් කීම හැර මේ හාමුදුරන්ගේ මොකුත් වරදක් නිසා බුදුරජාණන්සේ ඒ හාමුදුරන් ඉවත් කළා නෙමෙයි. So it was not because of some fault of this monk, but because of these devas. Because if they continue have this kind of thought, it's very bad for them. නැති දෙවිවරු සාධාරණයි මේ බුදු කෙනෙක් බොහොම කාලෙකින් ලෝකේ පහළ වෙන්නේ. ඉතින් මේ අවසාන අවස්ථාව මේ වෙලාවේ බුදුරජාණන්සේ බලා ගන්න අපිට ලැබෙන්නේ නැහැ නේ කියලා දෙවිවරු දොස් කිව්වා මේ හාමුදුරුවෝ හින්දා අපිට බුදුරජාණන්සේ පේන්නේ නැහැ කියලා. But if that monk is an Arhat, this is not very good to have thoughts like that. Yes, yes. ඊට පස්සේ ඔන්න දැන් ඊට පස්සේ ආනන්ද ස්වාමීන් වහන්සේ අහන මොන විදිය දෙවිවරුද ඇවිල්ලා ඉන්නේ කතම් භූතාපන බන්තේ භගවා දේවතා මනසිකරෝසි ස්වාමීන් වහන්සේ මොන විදිය දෙවිවරු ගැනද බුදුරජාණන්සේ කියන්නේ කියලා සන්තානන්ද දේවතා ආකාශේ පඨවි සංඤ්ඤියෝ ආනන්ද දෙවිවරු ඉන්නවා අහසේ පඨවි කිය පොළව කියන හැඟීමෙන් ඉන්නේ සංඥාවෙන් ඉන්නේ කේසේ පකීරිය කන්දන්ති බාහා පග්ගහිය කන්දන්ති ඒ දෙවිවරු කෙස් විසිරුවාගෙන මේ කොහොමද කියන්නේ පපුවට ගහගෙන වගේ මට තේරෙන්නේ ඔව් අත් දෙක නගාගෙන අඬනවලු මැදින් දෙකට කැඩිලා වගේ වැටෙමින් අඬනවලු පෙරලි අඬනවලු මේ වැටුණු තැනින් තව තැනකට පෙරලිලා ගිහිල්ලා අඬනවලු ඒ දෙවිවරු ඒ කියන්නේ අහසේ ඉන්නවා පෘථිවි සංඥාවෙන් යුක්තව බුදුරජාණන්සේ වහාම පිරිනිවෙනවා බුදුරජාණන්සේ ඉක්මනට පිරිනිවෙනවා කියලා අඬනවලු ඒ දෙවිවරු. ඊටාම ඉක්මනින් ලෝකයේ ඇහැ අතුරුදහන් වෙන්න යන්නේ ආදී වශයෙන් කියමින් කෙස් විසුරුවාගෙන දෙවිවරු පෙරලි අඬනවලු බුදුරජාණන්සේ පිරිනොම් පාන එක ගැන. No, you can read the next two parts also. ඊට පස්සේ යාපනතා දේවතා වීතරාගා තා සතා සම්පජාන දා අදිවාසෙන්ති අනිච්චා සංඛාරා තං කුතෙත්ත ලබ්බාති රහත් වෙච්ච දෙවිවරු වීතරාග දෙවිවරු රාගේ නැති දෙවිවරු ඒගොල්ලෝ නුවණින් සලකා බලනවලු සංස්කාරය අනිත්‍යයි ඉතින් මෙහි ස්ථිර බවක් කොහෙන් ලැබෙන්නද කියලා ඒගොල්ලෝ නුවණින් ඉවසනවා. But Lord, this is Venerable Ananda asking, but Bhante, what kind of devas can the Blessed One perceive? Ananda, there are sky devas whose minds are earthbound or perceiving the earth. And they are weeping, tearing their hair, raising their arms, throwing themselves down and twisting and turning, crying. All too soon the Blessed Lord is passing away. All too soon the welfare is passing away. All too soon the eye of the world is disappearing. And there are earth devas whose minds are also percipient of earth. And they are also weeping and tearing their hair and raising their arms and throwing themselves down and shouting the same thing. But those devas who are free from craving endure patiently, saying, all compounding things are impermanent. What is the use of this? දැන් මෙතන වීතරාග දෙවිවරු කියන එකෙන් අදහස් කරලා තියෙන්නේ අනාගාමී සහ රහත් වූ දෙවිවරු කියලා අටුවාව කියනවා. So here it says they are the anagami and arahat devas. Like Ghatikar and Pukusati. Yes. That's right. 7 words. Yes, there are many devas actually. Definitely Ghatikara, Pukusati, Hattalavaka, and Sahampati, Sanankumara. All those have come there. We can guess it. So it does not mention any other devas, not okay.
Any other devas? not crying. Any other devas not crying? No, because it says some these devas are crying and No. only the Vitaraga devas are not crying. Saying this. Yes, Vitaraga devas are not crying. Yeah. Vitaraga devas means Anagamis and Arahant No, devas. but it does not mention if all the devas that are not Vitaraga are crying or not. All the devas that are not Vitaragas are crying is not mentioned. Yes. It's unnecessary thing. Why? it should The be? percipient of earth, that means they are probably all of No, them, because no. they can see the earth. It is said that they created artificial earth, and on that earth they are. Okay, that's Otherwise, they are sinking. They can't stand on. Like Hattaka. Yeah, that's right, like Hattaka. Mind-made Yes. body No, to but this is stand good up. point we came to because So, this is can Yes, you yes. go a little more in detail? I'm confused with that part. Can you explain it? Yes, little more? පටවි සංඥිනියෝ යනු අහසෙහි පොළොවක් මවා එහි පෘථිවි යන හැඟීම ඇතිව. So that means they are created Mind- earth yeah. in the air, yeah. and they They stand have on perception of earth while they are in the air. But they can't make mind-made body like Hattaka and stand on it? I think this is kind of Mind creation. such kind of creation. They can have kind of strong body, and they can create earth, kind of earth to stand on. හරි. එතකොට ඔන්න ඔය විදිහට දෙවිවරු අඬනවා. අර අනාගාමී සහ රහත් දෙවිවරු අඬන්නේ නැහැ. ඒතර සෝවාන් සකදාගාමී අයත් අඬනවා ඇති. සෝවාන් සකදාගාමී පෘථග්ජන දෙවිවරු අඬනවා ඇති. ඒක අපිට හිතා ගන්න පුළුවන්. Or maybe not. Okay. No, it's too much. Even Ananda Handru ඇඬුවා. ඉතින් ආනන්ද හාමුදුරුවෝ සෝවාන්. ඉතින් But දෙවිවරු Ananda was a long time with him. Yes, but those devas maybe not associate Buddha for long time. But They're indolent and now they're duplicitous, crying and everything. They should have come and visit Lord Buddha before. ඊට පස්සේ අන්න මෙහෙම ආනන්ද ස්වාමීන් වහන්සේ ඊට පස්සේ බුදුරජාණන්සේ අහනවා උබ්බේ බන්තේ දිසාසු වත්තං වස්සං උත්තා බික්ඛු ආගච්ඡanti තථාගතං දස්සනාය තේමයන් ලබාම මනෝභාවනීයේ බික්ඛු දස්සනාය ලබාම පායුරුපාසානාය භගවතෝ පන මයං බන්තේ අච්චේන නලබිස්සාම මනෝභාවනීයේ බික්ඛු දස්සනාය නලබිස්සාම පායුරුපාසනාය. ඒ කියන්නේ බුදු ආනන්ද ස්වාමීන් වහන්සේ කියනවා ඕකේ ස්වාමීන් වහන්සේ භාග්‍යවතුන් වහන්සේ ඉස්සර වස්වසපු භික්ෂුන් වහන්සේලා සිත දියුණු කරපු භික්ෂුන් වහන්සේලා වස් කාලෙන් පස්සේ බුදුරජාණන්සේ බහැ දකින්නේ නැහැ. එතකොට අපිට ඒ ස්වාමීන් වහන්සේලාව දකින්න හම්බ වෙනවා. ආනන්ද ස්වාමීන් වහන්සේ කියන්නේ දැන් බුදුරජාණන්සේ පිරිනමන පෑවට පස්සේ ඒ හොඳ උතුම් භික්ෂුන් වහන්සේලාව දැකීමේ අවස්ථාව අපිට නැති වෙලා යනවා කියලා ආනන්ද ස්වාමීන් වහන්සේ කියනවා. Bante, formerly monks who had spent rains in various places used to come to see the Tathagata, and we used to welcome them so that such well-trained monks might see you and pay their respects. But with the Blessed One's passing, we shall no longer have a chance to do this. So the Marakita clarified, like it's in other suttas very often mentioned that after the rains retreat, monks from different parts used to come to see the Buddha. So the Ananda is basically asking now when you are gone, they won't have this opportunity what to do about that. දැන් මේ චාරිත්‍රය ලංකාවෙත් තිබුණලු. ලංකාවෙත් කොහේ වස්වසුවත් සාමුදුරු වස්වසල ඉවරුනහම අනුරාධපුරයට එනවලු. මොකද අනුරාධපුරයේ තමයි රුවන්වැලි සෑය ශ්‍රී මහා බෝධිය තියෙන්නේ. ඉතින් බුදුරජාණන්සේ බලන්න එනා වගේ ලංකාවේ භික්ෂුන් වහන්සේලාත් අනුරාධපුරයට එනවලු. තව සෙන්ටර් එකක් වගේ තිබිලා තියෙනවා දකුණේ තිස්ස මහාරාමේ. තිස්ස මහාරාමයට එනවලු ඒ පැත්තේ වස්වසපු ආමුදුරු වස්වසල ඉවරුනා කියලා ඔන්න අටුවාවේ තැනක තිබුණා. So in those days, the commentary says what the custom was in Sri Lanka. So there were like two places similar to seeing the Buddha. So the monks, after observing the rains that were
not in the southern part, used to go to Anuradhapura because that's where the Vanvalisa and Mahabodhi tree are. So it's kind of like seeing the Buddha. In the south, they used to go to this Maharama place, Chaitya. Mm. Is it the one that is a bit nearby to this famous Kataragama? It's next to Yala National Park. Kataraga, not really. Kataragam itself has Kirivere. Okay. This is a bit away from Kataragam. Yeah, but not too far, no? No, not too far. Okay. This and Kataragam very close. Yeah, I went to the top. It's next to Yala. Kataragam is next. Tisa Maharama. You Yes. can take safari into Yala. I don't know because I got there. We were going from Nuvara area, so I got there. We went, I think, from Nuvara area. When we go to Kataragama, we went through Tissamahara. Correct. Correct. ඊට පස්සේ දැන් බුදුරජාණන්සේ උත්තර දෙනවා ඒකට චත්තාරි මානි ආනන්ද සද්දස්ස කුලපුත්තස්ස දස්සනීයානි සංවේජනීයානි තානානි කතමානි චත්තාරි ආනන්ද ශ්‍රද්ධාවන්ත කුලපුත්‍රයෙක්ට දැකීමට දැකලා සංවේගය උපදවා ගැනීමට සුදුසු මේ ස්ථාන හතරක් තියෙනවා. මොනවද මේ හතර? ඉද තථාගතෝ ජාතෝති ආනන්ද සද්දස්ස කුලපුත්තස්ස දස්සනීයං සංවේජනීයං තාන. ආනන්ද තථාගතයන් වහන්සේ ඉපදුනේ මෙතනයි කියලා ශ්‍රද්ධාවන්ත කුලපුත්‍රයෙක්ට දකින්න සංවේගය උපදවා ගන්න සුදුසු තැනක්. බුදුරජාණන් ඉපදිච්ච තැන, බෝසත්තු ඉපදිච්ච තැන. ඉද තථාගතෝ අනුත්තරං සම්මා සම්බෝධින් අபிසම්බුද්ධෝති ආනන්ද සද්දස්ස කුලපුත්තස්ස දස්සනීයං සංවේජනීයං තාන. මෙතන තමයි තථාගතයන් වහන්සේ අනුත්තර සම්මා සම්බුදු බවට පත් උනේ කියලා ශ්‍රද්ධාවන්ත කුලපුත්‍රයෙක්ට දකින්න දැකලා පහන් සංවේගය උපදව ගන්න සුදුසුයි. ඉද තථාගතේන අනුත්තරං ධම්මචක්කම් පවත්තිතන්ති ආනන්ද සද්දස්ස කුලපුත්තස්ස දස්සනීයං සංවේජනීයං තාන. මෙතන තමයි බුදුරජාණන් වහන්සේ තථාගතයන් වහන්සේ අනුත්තර ධර්ම චක්‍රය පැවැත්වුවේ කියලා සදහවත් කුලපුත්‍රයෙක්ට දකින්න පහන් සංවේගය උපදව ගන්න සුදුසු තැනක් එතන. ඉද තථාගතෝ අනුපාදිශේෂාය නිබ්බාන ධාතුයා පරිනිබ්බුතෝති ආනන්ද සද්දස්ස කුලපුත්තස්ස දස්සනීයං සංවේජනීයං තාන. මෙතන තමයි තථාගතයන් වහන්සේ අනුපාදිශේෂ පරිනිර්වාණ ධාතුවෙන් පිරිනිවන් පෑවේ කියලා සදහවත් කුලපුත්‍රයෙක්ට දැකලා පහන් සංවේගය උපදව ගන්න සුදුසුයි. ඉමානිකෝ ආනන්ද චත්තාරි සද්දස්ස කුලපුත්තස්ස දස්සනීයං සංවේජනීයං තාන. ආනන්ද මේ තමයි සදහවත් කුලපුත්‍රයෙකු විසින් දැක පහන් සංවේග උපදවා ගත යුතු ස්ථාන හතර කියලා බුදුරජාණන් දේශනා කළා. Ananda, there are these 4 places, the sight of which should arouse emotion in the faithful. Okay. Which are the 4? Here Tathagata was born. This is the first place, the sight of which can arouse this being moved by that. Here the Tathagatas attained the supreme enlightenment is the second place after seeing which this one can be moved by that if one is faithful. And not if one, for the faithful that can happen. Then here the Tathagata set in motion the wheel of Dhamma is the third place, and here the Tathagata attained the Nibbana element without remainder is the fourth place for the faithful son of the families after seeing which they might experience this being moved. මේ අර මං කියපු කතාව ඇත්තම අටුවාවේ තියෙනවා මට අටුවාව තියෙනවා කියලා මතක නැතුව මං එහෙම කිව්වේ. මේ ලංකාවේ භික්ෂුන් වහන්සේලා ගඟෙන් එගොඩ භික්ෂුන් වහන්සේ කියන්නේ මහයලි ගඟෙන් උතුරු පැත්තේ භික්ෂුන් වහන්සේලා වස්වසල ඉවරලා ලෝවා මහා පායට රැස් වෙනවා. මහයලි ගඟෙන් දකුණු පැත්තේ භික්ෂුන් වහන්සේලා වස්වසු භික්ෂුන් වහන්සේලා වස් පවාරණය කරලා තිස්ස මහාරාම චෛත්‍යයට එකතු වෙනවා. එහෙම එකතු වෙලා ඒගොල්ලෝ මේ ත්‍රිපිටකය සජ්ජායනා කරනවලු සමහරු අටුවා සජ්ජායනා කරනවා. ඒතකොට අටුවාත් කටපාඩමින් අරන් ආපු යුගයක් තිබුණා. So the Dhammarakita said he found a place, so he just said it from his memory. So the place, there is this Mahavali river. So
people north of kind of, let's say, North of east, Mahavali yeah, River. north of Mahavali used to gather in this brazen palace in Anuradhapura, and south of the Mahavali River they used to gather in the Tissa Maharama. So in those places, some of them they chant together the Tripitaka, and some of them chant together the commentaries. Does it still happen? No, no, no. No more. No. So now the market houses, you can see those days, even the commentaries were memorized. ඒ වගේම සමහරු රැස් වෙනවලු කමඨහන් ඉගෙනගෙන ගියාය ඒ කමඨහන් වඩපු එක පිළිබඳ ප්‍රතිඵල දැනුම් දෙන්න. And sometimes here, නෑ නෑ හාමුදුරුවෝ භික්ෂුන් yeah. මේ ඔක්කොම භික්ෂුන් ගැන විතරයි. So some of them they come to report to their like meditation instructors what was the result of their practice during the rains retreat. ඉතින් දැන් ඒ විදිහට මේ දැන් අර භික්ෂුන් වහන්සේලා වස්වසලා ඊට පස්සේ බුදුරජාණන් වහන්සේ බලන්න ආපුවා ආනන්ද ස්වාමීන් වහන්සේට අවස්ථාව ලැබෙනවා ඒ භික්ෂුන් වහන්සේලාට උපස්ථාන කරන්න. සේනාසන පනවලා දෙන්න, අනිත් පහසුකම් සලසලා දෙන්න. ආනන්ද ස්වාමීන් වහන්සේ ඒ හාමුදුරුවෝ දැකලා ඒ හාමුදුරුවන්ට උපස්ථාන කළා බොහොම සතුටු වෙනවා. දැන් ආනන්ද ස්වාමීන් වහන්සේ කියන්නේ දැන් බුදුරජාණන් වහන්සේ පිරිනමන පෑවට පස්සේ ඒ අවස්ථාව උන්වහන්සේට නැති වෙනවා කියලා. So the quantrics is also when these monks came, Venerable Ananda used to look after their needs, like appoint kutis and prepare things, and that was making him happy. So the commentary says he was also asking the Buddha because he was going to lose this something that is causing him happiness. So. එතකොට දැන් අර මේ ස්ථාන හතර පැහැදිලිනේ නේ. ඊට පස්සේ තව බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කරනවා ආගමිස්සන්තිකෝ ආනන්ද සද්දා බික්ඛු බික්ඛුනිය උපාසකා උපාසිකායෝ ඉද තථාගතෝ ජාතෝතිපි ඉද තථාගතෝ අනුත්තරං සම්මා සම්බෝධින් අபிසම්බුද්ධෝ තුපි ඉද තථාගතේන අනුත්තරං ධම්මචක්කං පවත්තිතන්තිපි ඉද තථාගතෝ අනුපාදිශේෂාය නිබ්බාන ධාතුව නිබ්බිතෝතිපි ආනන්ද සදහවත් භික්ෂූන් භික්ෂුණියන් උපාසකයන් උපාසිකාවන් තථාගතයන් වහන්සේ උපන්නේ මෙතනය බුදුනේ මෙතනය ධම්සක් පැවැත්වුවේ මෙතනය පිරිනිවන් පෑවේ මෙතනය කියලා ඒවා බලන්න එනවලු. එනකොට එහෙම බල බල ඇවිදිනවා. එහෙම වැඳ වැඳ බල බල ඇවිදිනවලු. යේහි කේචි ආනන්ද චේතිය චාරිකං ආහින්දන්තා පසන්න චිත්තා කාලං කරිස්සන්ති. යම් කෙනෙක් ඒ චෛත්‍ය වන්දනා කරමින් ප්‍රසන්න සිතින් යද්දි කලුරිය කළොත් එහෙම සබ්බේතේ කායස වේදා පරම්මරණා සුගතින් සග්ගං ලෝකං උපජ්ජිස්සන්. ඒ සියලු දෙනාම මරණින් පස්සේ සුගතිය උපදිනවා. Oh. So the Buddha then goes to say there will be monks and nuns and lay male followers and lay female followers that will be going to those places thinking, oh, this is the place where the Buddha was born, where the Tathagata was born. This is the place where the Tathagata attained the supreme enlightenment. This is the place where the Tathagata set in motion the will of Dhamma. This is the place where the Tathagata attained the Nibbana without remainder. So, and then the Buddha goes to say, so those while can you read the beginning of the sentence? යේහි කේචි ආනන්ද චේතිය චාරිකං ආහින්දන්තා පසන්න චිත්තා කාලං කරිස්සන්ති. Okay, so this is Pasanna Chitta. So all those that will be going for this like kind of like religious tour or some pilgrimage, if they die with a kind of mind that is confident or full of faith or brightened by this experience, all of them they are going to be reborn in the divine realm. එහෙනම් අදට මෙතකින් නවත්තමු. So we are going to finish here. Maybe protected by the Triple Gem, and thanks for listening, and
big thanks to Dhammarakita also.